misinale mo e meʻa ko ia. Ko e ʻū siasi ia mo e ʻū ako ia, ʻoku nau hanga nautolu fakaʻikaiʻi e meʻa ko ia. Ka ko e poini ʻoku peheni. Ke ʻiloʻi kātoa e ʻū meʻa ko ē, ʻū meʻa ia ki mui. Ke ʻiloʻi, pea ko e meʻa pē hoko ko ē ʻi heʻetau fanga kiʻi kulupu mo ʻetau fanga kiʻi lotu ko ē ʻoku fai. Ko hono ʻuhinga ko ē heʻikai ke u tala atu ai, heʻikai ke u tala atu au pe ʻoku ou lotu he siasi hā. Koeʻuhi he ko e siasi ko ē ʻoku ou kau au ki ai, ke ʻiloʻi kapau naʻa ku ʻilo ko e siasi ʻoku ou kau ki ai, ko e moʻoni ia te u tala atu pē ʻi heni he taimi ni pē ke ke haʻu ki heʻeta siasi, kau peheni. Ke ʻiloʻi e meʻa heʻikai ke u tala atu ai, he ʻe nifi ange palopalema ko ena ʻoku ke fehangahangai ai he siasi ʻoku ke kau ai, he siasi ko ena ʻoku ou kau ai. ʻAho ni kuo tau lele mei hē, koeʻuhi ko e palopalema, ko e lahi e fua kavenga, ko e tau lele mei he nifi ki he nafa. Ke ʻiloʻi e fakapulipuli ʻoku peheni e ongoongolelei. ʻAi pē koe ke ke fetaulaki koe mo Sīsū. Manatuʻi pē he foʻi talanoa ʻe taha talamai. Kau ngāue ka lea mahino. Fusi mai he kau lotu e fefine naʻe. Pea ke sio ki heʻenau talatalaaki, sio ki he fakalilifu ʻa e fakaʻalinga lotu. Fusi mai e fefine pea nau takitauhi mai mo e maka. Ke ʻiloʻi ki he kau lotu, ʻosi mate e fefine. Ka ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke nau tāmateʻi ai, nau ʻosi tāketi mai mo Sīsū ke tāmateʻi. Fanongo ki he ō mai ʻo ngāueʻaki e Tohi Tapu pea tala atu Sīsū. Ko e hā haʻo lau? Ko e kaunanga ko eni. Naʻe maʻu tonu, ko e foʻi fakalea totonu pē ʻa e tohi. Naʻe maʻu tonu atu pē ʻi he feʻauaki. Pea ke ʻiloʻi kapau ke meʻa hena pea ke toe fehuʻi, pe ko e hā e feʻauaki. ʻOfa atu ʻa Sīsū kiate koe. Fiemaʻu ke fufulu ho foʻi ʻatamai ʻuli mo fuʻu ʻatamai fakapuapuaka, foʻi lea ko ia, foʻi lea ia. Hūfanga pē he fakatapu. Ka ʻoku hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Ke ʻiloʻi e taimi ʻoku haʻu ai ki hēvani mo heli, ʻi he toe ʻomai ia ke tau toe pauʻu kitautolu. Tau ʻai pē tautolu e pau. Fanongo ki heʻenau haʻu ko ē pea nau talaange. Fefine ko eni, naʻe maʻu ʻo feʻauaki. Sio ki he palopalema eni e lotu. Fakaʻilinga lotu. Ke ʻiloʻi e tohi ko ē hono lau e tohi lao, kuo pau ke puke mai mo e tangata ko ē naʻa na feʻauaki. Ke tolo lōua naua. Ka mahalo pē ko e motuʻa ia ko ē naʻa na feʻauaki, mahalo naʻe kau atu pē ia he kau toʻo maka atu. Ko e fakalilifu ia e lotu he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange naua totu, fakakaukau ki he foʻi moʻoni ko ē. ʻOsi mate e fefine. Naʻe sai ange pē ke nau fai mo nau tolo ʻi tuʻa. He koeʻuhi, he ko e lao ko ē, ʻikai toe fiemaʻu ke ʻomai fehuʻi, he koeʻuhi kuo mataʻāʻā pē he tohi e lao. Kapau ʻe maʻu koe ʻoku ke feʻauaki, ko e mate kuo pau. Ka ke sio ki he hala ʻenau maʻu ke nau ʻilo ko e moʻui eni ʻoku nau haʻu ki ai. Nau fakakaukau, te nau ō mai, te nau maʻu ai mo Sīsū ka ke fakatokangaʻi, ʻoku ou laveʻi pē kuo ʻosi meʻa e talanoa. Ka ke tuʻunga pē ke u hanga fakakakato. ʻOsi ange meʻa, fanongo ki he foʻi tali. Ngaahi ke malanga atu ʻa Sīsū ia. Toʻo pē Sīsū ʻa e foʻi fehuʻi, pea ne toe fulihi atu pē, ʻo ʻoatu pē kia nautolu pē ko ē naʻa nau haʻu e fehuʻi. Pea pehē ni, ʻa e palakū e fakaʻilonga, ʻa e fakaʻalinga lotu. Ke ʻiloʻi ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fehuʻi he lotu, ʻoku ʻikai ke tau fehuʻi atu ko e fie ʻilo. Fehuʻi pē ha kuo tau mahaki ʻaki ʻe tautolu hūfanga he fakatapu. ʻA e meʻa ko e fie fehuʻi, ʻikai ke tau fie ʻilo tautolu e tali ko ē ki he fehuʻi. Ka kuo tau hanga maheni ʻaki pē ʻe tautolu e meʻa ko ē. Koeʻuhi he kuo taʻemaau ʻetau meʻa kotoa pē. Fanongo ki he fehuʻi ko ē naʻe toe hanga pē Sīsū ʻo toe fulihi ʻaki pē, ʻo toe ʻoatu ʻaki pē fehuʻi pea pehē ʻe Sīsū. Ko ia ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Pea ne ʻuluaki lī ʻe ia e foʻi maka. Ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku ou tāpuakiʻi ai he liliu ʻa e Tohi Tapu naʻe talamai, naʻa nau hū tahataha pē ki tuʻa ʻo kamata mei he lahi. Kapau ʻe ʻomi ki he fakakaukau, ke ʻomai ke ta toe sio ange ki he vahevahe ʻoku ta fai. ʻOku ou tui naʻe kamata pē mei he tokotaha ko ē naʻe fōlahi ʻene foʻi maka. Ke ʻiloʻi e tokotaha ko ē ʻoku ne pehē ʻoku māʻoniʻoni he lotu, ko ia ʻoku ne fakakaukau ʻa ʻene totonu ke ne talaange ki ha taha ke ʻalu ki hēvani, mo ha tokotaha ke ʻalu ki heli. Ka ko e ongoongolelei eni. Talamai naʻa nau fehuʻi tahataha atu pē, pea talamai pē he folofola pea toe pē ia. ʻUhinga ki he fefine. ʻA e fefine hā, fefine ko ē ʻi he tohi fono kuo tonu ke tolongaki ʻaki e maka. Talamai, pea tafoki ʻa e ʻEiki ʻo sio atu pea ne fai e fehuʻi pea meʻa, fefine. Ke ʻiloʻi ʻoku ou nofo pē ʻo fakakaukau atu ʻoku ou tui, heiʻilo, ka ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke ui fefine ʻEiki ia. ʻOku ou tui naʻe ui he ʻEiki ia hono hingoa. Tau pehē pē, kapau ko hono hingoa ko Mele. Tau ʻiloʻi pē, ē? Kapau ko ha taha ko ʻene moʻui ʻoku moʻui feʻauaki pea mo moʻui hā. Ko e hingoa ia ʻoku tau saiʻia ke talanoaʻi. Ko ʻetau heka atu heʻetau ngaahi meʻalele, ē? Pe ko ʻetau luelue ki he lotu. Tau saiʻia pē ke talanoa kia Mele, koeʻuhi he ko Mele, ko ʻene moʻui ʻoku fakausausa. Pea tau ō ki falelotu, tau hiva ai, pea tau hiki hotau nima, pea fai ʻetau ouau fakalaumālie, pea tau foki mai ki ʻapi, paasi mai, ʻoku tuʻu pē ʻa Mele he veʻehala, ʻo fai pē ai e moʻui ko ē, ʻa ē ʻoku ʻikai ke lava ke ne maʻu ai e tauʻatāina. Fakafetaʻi, talamai naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fetaulaki ai mo e tokotaha. Pea talaange ʻe he tokotaha, Mele, ko fē fuʻu kau lotu? Tali ʻa Mele pea ne talaange, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia. Fanongo ki he tali. Talaange ʻe Sīsū, Mele, ʻalu. Pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Mou meʻa ko e kau ʻi he konga ʻe taha ʻoku ou ʻunaloto ai ki hēvani. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e hingoa ia ʻo e fefine ko Mele telia naʻa langi ʻoku ke siʻi lāunga mai ki he faiʻanga polokalama ko eni. Ko e ngāue pē ko e hingoa koeʻuhi ke fakafaingofua ke ta femahinoʻaki. Ka ke ʻiloʻi, ko hēvani, ʻoku tānaki ai e kakai pehē. Lolotonga e uike kuo ʻā hake he fokoutua, ʻi he mohe ʻo fakaava hake letiō ʻinitaneti ʻo fanongo ki Tonga. Polokalama, ʻikai te u ʻoatu e hingoa e polokalama. Ka ko e fakakaukau e polokalama ko e talanoaʻi ʻa e kovi ʻo e maʻu huʻakava. Pea u fanongo ai pea ʻoku ou tāpuakiʻia he anga e fetokoniʻaki pea mo e fefakaiʻaki ʻoku fai. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku fanongo ko ē he lahi ʻo e ngaahi faleʻi ko hono tāpalasia ʻo e maʻu inu kava mālohi. Pea fai atu ʻeku fanongo ko e vale pē ko ē ʻa e tā mai. Pea ko e leʻo ko ē mei he tafaʻaki telefoni ʻe taha naʻe pehē ni ʻene fakalea. Fakatulou atu pē, mahalo pē ʻoku ʻikai ko ʻene lea ia ka ko e fakakaukau. Pea ko e lea naʻe pehē ni. Faifekau, mālō e fai fatongia. Kuo mahino. ʻOsi mahino mai ʻaupito hoʻomou fai fatongia ʻamoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku mau ongoʻi ʻoku hangē kuo siʻi tāpalasia kimautolu. Ka ko e meʻa pē ʻoku fai atu ai e kole mo e fakaʻamu faifekau. Tala mai muʻa. Ko e hā e meʻa ʻe fai? Mou ʻiloʻi koā, he ʻikai ke tau ō atu ki he tokotaha ʻoku puke he kanisā ʻo fakamatala atu ki he kanisā. He kuo ʻosi kanisā pē ia. ʻI ai ha meʻa ʻe toe fie fanongo ia ki ai. Ka ko ha ʻalu atu ha tokotaha pea ne talaange ki ai, tuʻu ki ʻolunga pea ke moʻui. Meʻa pē ʻe taha fie fanongo ki ai. He ʻikai te u ʻoatu au e tali ko ē naʻe ʻoatu pē mei he fai polokalama. Kau tangutu ko ia fokoutua pea u fakakaukau pea u pehē, ke ʻiloʻi ʻaho ni tau ō mai ʻo vahevahe ko e palopalema ko ē, ko e feʻauaki, ko e palopalema ko ē, ko e inu kava, ko e palopalema ko ē, ko e hā, ke ʻiloʻi kau ʻai fakanounou pē, ke ʻiloʻi e palopalema angahala. Sin! ʻAho ni ia kuo tau fakalakalasi ʻe tautolu e angahala he lotu. Koeʻuhi he naʻe tala pē ia he folofola pehē ʻe Sīsū. Mou fakatokangaʻi e lau ko ē he foʻi siasi ʻe fitu. Aʻu ki he siasi fakaʻosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe fekau ia tatau mo e siasi fakaʻosi. Sio ki he fekau e siasi fakaʻosi. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻikai te ke masiva ha meʻa. Masiva ka raise fund e siasi he ʻaho ni. ʻE raise pē mano ia he foʻi ʻaho pē taha. Faingofua. Naʻa mo e miliona. Ka ke fanongo ki he lea ʻa Sīsū. Ko ʻene lea eni ki hono siasi. Pehē ʻe Sīsū. Ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ke hā mai. Ka ke sio ki he hoko atu ko ē e fakalea pea pehē ʻe Sīsū, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo hoʻo telefua. Foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku ou lave atu ai ko ē, he ʻikai ke u tuʻu au heni ʻo tala atu ko e hā e siasi ʻoku ou kau ki ai. Koeʻuhi he ʻikai ke u fakamole taimi mo fakamole ʻea ia kiate au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e faiʻanga lotu ʻoku ou kau ki ai. Ko e polokalama ko eni, e fakalele ko eni ʻi he kamata he uike kahaʻu. ʻOku ou siʻi fakahoungaʻi ʻaupito e tokaʻi kuo fai pea ko e fai ia ko ē hono fakahoko ko ē ʻoʻoku, ko e pehē ko e faifekau. ʻOku ou tā atu ki he pule ʻo e letiō pea u kole ange ki ai, toʻo muʻa e faifekau. He ʻoku ʻikai ko ha faifekau au ia. Pea ʻoku ou pula vei pē, pea ʻoku ou mahinoʻi ʻaupito pē, hangē ko e fakamatala naʻe ʻomai he tokotaha ni, koeʻuhi ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne malangaʻi e folofola ʻoku ui ia ko e faifekau. Ka ʻoku ou meaʻi, ko Tuiʻone au. Pea ʻoku ou saiʻia pē hono ui au ko Tuiʻone. Ka ʻoku pehē ni hoku faʻahinga ʻulungaanga. Ko e taimi ko ē ʻe ʻomai ai ʻe Sihova ha lea ke u leaʻaki, he ʻikai ke u toe fakanounouʻi ʻe au. He ʻikai ke u toe fakalahi. Ka te u fai pē ʻa e meʻa pē ko ē ʻoku ne tala mai ke tala. Ka tuku muʻa kau lau atu ʻeku veesi he kuo ʻosi ʻeku poupou ʻaku. Kau lau atu pē veesi he koeʻuhi kapau ʻe toki ʻi ai ha taimi, pea maʻu ha faingamālie. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e taimi, kāinga. ʻE, mou meaʻi ko ē ʻa e faʻahinga naʻa nau fakaʻamu, naʻa nau fokotuʻutuʻu mai ki he ʻaho ni, ka ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke nau maʻu nautolu ʻa e taimi, ʻa e moʻui taimi. ʻE, ko e peesi ko eni ʻa e polokalama, ʻoku ui ko e Leʻo ʻo e Talaʻotua. ʻOku teʻeki ke ʻomai ia ki he public, mau kei ngāue ki ai. Ka ko e kiʻi laʻi tā ai ko hoku kiʻi tuofefine. Ko hoku half sister eni. Ko e konga ko ē ʻoku fuʻu laveʻi au fekauʻaki mo hoku kiʻi tuofefine ko eni. Ko e tangataʻeiki naʻe kau he kau Māʻuli, hūfanga he fakatapu, fai fāʻele holo ko eni ʻi Tonga. Pea ʻoku ou manatuʻi ko e ʻaho ē naʻa ku ʻeva atu ai ki ai. Naʻa ku fuʻu ilifia ʻaupito ʻeku ʻalu atu kuo ne hanga ʻo tohoʻi mai ʻa e kiʻi kofukofu pea ne toʻo hake ʻa e kiʻi tuofefine ko eni ʻo hili pē hono laʻi nima. Kei kanokano toto. Ka ko e meʻa eni ʻe taha ko ē naʻe ʻikai ai ke u lele. He koeʻuhi naʻa ku mātuʻaki ʻiloʻi pē ko e tangataʻeiki ko e Māʻuli. Ka u toki ʻohovale pē ʻi he 2011. Kuo maʻu e telefoni, kuo siʻi hiki atu ha tuofefine ko eni. Ka naʻe kau he konga, naʻa ku nofo maʻu pē ke u sioloto ki ai ki ha taimi te mau fetaulaki ai pea mo e, ʻoku ou haʻu mei he fāmili ko eni ʻoku ui he faʻahinga ko e fāmili maumau, pe ko e hā e palopalema ʻa e ongo mātuʻa, ʻoku na taʻefelototatauʻaki ai, pe ko e hā e meʻa ʻoku na siʻi fehangahangai ai mo ia, na takitaha maʻana, takitaha ʻalu he, pe ko e fānau ua ni ʻa e tangataʻeiki. Ka ʻoku ou manatuʻi pē, mahalo ko e māhina ʻe ua kuo ʻosi, naʻa ku haʻu ai pea u hanga ʻo upload e laʻi tā hoku kiʻi tuofefine ki he peesi ko ē ʻaʻaku. Pea u fuhu leva mo e meʻa ko eni. Meʻa ni nai. Ko e hingoa hoku kiʻi tuofefine ko ʻOfa. Meʻa ni nai ʻoku ʻalu ʻa ʻOfa ki hēvani. Naʻe fuʻu faingataʻa ʻaupito kiate au he koeʻuhi, he ʻoku ou fakaʻamu ke ʻalu ʻa ʻOfa ki hēvani. Ka mou meaʻi koā, ko e meʻa pē naʻa ku haʻu ai pea hanga he ʻEiki ʻo fakanonga ʻaki hoku loto, ko e fakamaau māʻoniʻoni ia. Pea ko ʻene meʻa kotoa pē te ne fai, ʻe māʻoniʻoni pē ʻene meʻa kotoa pē. Pea fai pē ʻeku haʻu fakamuna he kiʻi laʻi tā pea u tohi ai ʻa e veesi ko ē, ʻoku lau ko ē ʻe Paula ko ē ʻene pehē, ʻio ka veteki ʻa homau fale kelekele ni, ʻoku ʻi ai homau fale fakalangi, ʻoku tauhiʻi ʻe he ʻOtua ʻi he langi maʻa kimautolu. Pea u ʻete leva pea mo e fakalea ko eni, "Rest in peace, sister. By faith, through grace, I will see you someday." It's just by faith. Simply faith. Hangē pē ko e tui ʻa e kiʻi tamasiʻi. Ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku ʻikai ke toe fakamatalaʻi ʻe koe ki ai ke puna atu kiate koe kapau ko e tamai koe. Ke ʻiloʻi hunga puna atu ai kia koe he ʻoku ne ʻiloʻi, you are the dad. ʻUhi he ʻoku ne ʻiloʻi pe puna māʻolunga pe puna māʻulalo. ʻOku falala pē he ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku lahi feʻunga e nima ʻo e tangataʻeiki ke ne fua hake ʻo ʻoua naʻa ʻi ai ha tuʻutāmaki ʻe hoko ki ai. Ko e kau ia he konga ʻoku ou fiefia ai pē au ʻi he tamasiʻi ko Sīsū. Koeʻuhi ko ʻene talamai ko ē, ko au pē. Ke ʻiloʻi, ʻoku ou hangē pē au ia ko e kiʻi kau faʻa kolekole ko ē he hala. Ka ʻoku ʻikai te u ʻomi ai e fakatātā ko e kau kolekole paʻanga. Te u ʻai au e kolekole meʻakai. Ē? Ko au te u fakatātā au he houa ko eni. Hangē pē naʻa ta nofo fiekaia pea u ʻalu ʻo maʻu e mā, pea u foki atu pea ko e fekau eni ʻoku ou foki atu mo ia. Ke ʻiloʻi tokoua, tuofefine, ko e mā eni. Ka naʻe pehē ni e tala ʻo e mā. Ko e mā ia ʻoku pau pē ke ke haʻu pē koe ʻo maʻu e mā maʻau, he ʻikai ke ha taha ia ʻatu maʻau. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻoku pehē, ko e moʻoni ia ʻoku ke ʻosi ongosia koe, he ʻikai ke feʻunga ho ivi ʻo koe ke ke aʻu ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e mā, ʻoku ke ongoongo lelei pē, ongoongo lelei ia he pehē ni ʻa e fungani ʻo e mā. Ke ʻiloʻi, ko hoʻo loto pē ko ē ʻa koe ke ke maʻu e mā ko ia, ke ʻosi maʻu ivi koe. Ko e ʻOtua ia. Pea fielau pē ʻene ʻOtua. He ko ia pē taha ʻoku fai meʻa fakaofo. Talamai he tafaʻaki ʻe taha ʻo e kau ako, ko ʻetau tukuʻau mai mei he fanga monumanu, hūfanga he fakatapu. Ke ʻiloʻi e ʻuhinga ʻoku ʻikai te u ʻalu ai ki ai, ke u kau he kauhala taha mo e fakakaukau ko ia, he ʻikai te u makātakiʻi. Ke u sio ki he kiʻi fānau pea u talaange, mou ʻiloʻi koā ko ʻetau kui valu, ono, fitu pe ko e fiha ko e fuʻu ngeli. Ke ʻiloʻi kapau ke tui ki ai. Tuku monūʻia ʻete polokalama. ʻOatu ia maʻau ke ke maʻu koe he ko e haʻu ʻa koe mei he ngeli. Ke ʻilo e meʻa ʻoku saiʻia he folofola. Tala mai naʻe mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻiate au. Teʻeki ai koe ke mali ʻeku tangataʻeiki mo ʻeku fineʻeiki. Tala mai ko hoku kupu kotoa pē ʻosi maau ia heʻene tohi. Pea tala mai naʻe fuʻu mahuʻingaʻia ki he ʻOtua hoku konga. Ke ʻilo kapau ko haʻo palopalema mo ho fōtunga, ʻoku te toe ongoʻi ki ai. Ke ʻilo e ʻuhinga ʻoku pehē ai hotau ngaahi fōtunga, ui ko e angahala. Ka ke ʻilo ʻe hēvani ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi, ko ʻetau aʻu ko ē ki ai, tala mai, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha toe tangi ai. Tala mai kuo liliu e faʻa ʻauʻauha, e faʻa ʻauʻauha ke taʻefaʻaʻauʻauha. ʻA e talanoa e fakatanga e lotu, ko e pehē ko e tangata kui pea mo e tangata heke, pea ko e ʻaho naua ko e tautea ko e tutu he fuʻu afi. Pea ko e siʻi fehuʻi ʻa e kui ki he tangata heke naʻa ne talaange, ko e sio atu ko e hā e meʻa ʻoku fai ai ki hota tautea. Ko e lea, te ke sio ki he loloto ko ē ʻo e moʻui e kakai ʻoku nau fetaulaki mo Sīsū, ko e lea naʻe fai ko ē ʻe he heke ki he kui. Manatuʻi ko e kui ē ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia, ko e ʻuhinga ʻene fehuʻi ʻoku ʻikai ke ne ʻilo. Ko e lea eni ʻa e heke naʻa ne talaange, ʻoku ou sio atu ki he fuʻu matapā. Ke ʻilo e kau fakaʻalinga lotu, ko e sio atu ko ē ki he fuʻu afi, ʻoi, ʻoiauē. Talaange ʻe he tangata heke, ʻoku ou sio atu ki he fuʻu matapā. Pea ʻoku ʻilo e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ke toe kui koe, pea ʻikai ke u toe heke au. Ko hēvani ia. Ko hēvani ia. Mou meaʻi ko ha meʻa ni ʻe nau fakakaukau ke u vahevahe. Talu pē ko e mahino kiate au te u haʻu ʻo fai fatongia ko eni, lolotonga e uike, naʻa ku kiʻi fakaʻuhinga he fie poto. Naʻa ku talaange ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai haku meʻalele ʻaku. Pea ʻosi ia, ko ʻene feʻunga ʻana ia. Heʻikai te u haʻu au ki heni, ʻuhi he ko e foʻi ʻuhinga tokua ia. Ko e foʻi ʻuhinga tokua ia. ʻIkai ke ngata ko ē ke ʻikai haku meʻalele, ʻoku ʻikai haku ʻutu ia ʻaku. Ke ʻiloʻi ʻeku lele hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku mahalo pē kapau ʻoku ʻikai ke ʻosi aʻu ki he 100 e maile, ʻoku mei aʻu ki he 100 e feituʻu ko ē ʻoku ou fokoutua ai ke u haʻu ki heni. Kau fakanounou ki he hā ko e taimi. Ko e ʻaho ko ē ʻaneuhu, naʻa ku kole tola. Ko e meʻalele ko ē naʻa ku heka mai ai mei he feituʻu ko ē ʻoku ou ʻi ai, ki he vaeua ko ē ʻo e feituʻu haʻu ki heni, naʻa ku haʻu ʻo tau ai e meʻalele ko ia. Kau heka ʻi he meʻalele ʻe taha. Ko e kole pē. Pea ʻosi ko ia, pea u haʻu ai. Ke u haʻu ai ki heni ʻo tuʻu heni. ʻOku ʻi ai e malanga ʻoku fai he kau lotu he ʻaho ni ʻoku pehē kapau ke masiva, mahino ia ʻoku fakamalaʻiaʻi koe. Ke ʻilo, ko e malanga ia mei he takele ʻo heli. Ka ko e fakaʻilonga ia e lotu pehē ʻoku ke maʻu e meʻa kotoa pē. Ke ʻilo ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai, fokotuʻuna e paʻanga ia ʻi he pangikē. Pehē pē hā, pehē pē hā. Ka ko e ʻilo e loto ʻoku ʻikai ke topono ia. Hohaʻa e loto ia. Moʻoni pē lau e punake ʻe taha ʻi Uēsiliana ʻoku pehē maʻu ia, maʻu kotoa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou vahevahe e meʻa ko eni? Ko e ʻuhinga ʻoku ou vahevahe atu au ke u tala atu hoku masiva. Ko e kau ʻi he konga ʻe taha ʻoku ou talaange maʻu pē ko hoku hoa, ko e foʻui hoʻo mali mo au. He naʻa ke ʻiloʻi pē koe naʻe ʻikai pē ke haʻu sēniti ʻaku, pea ʻoku ʻikai pē ke haʻu silini ʻaku. Ka ko e pē meʻa ʻe taha ʻoku ou ʻiloʻi. Ko e tokotaha ko ē naʻa ne tala mai kiate au he ʻaho ko ē, kapau te u ʻoange ʻeku moʻui ki ai, te ne puke hoku nima, he ʻikai ke ne toe tukuange ʻe ia. Naʻa ku vahevahe ange pē kia Tangikina, naʻa ku talaange ki ai, ko e palopalema he naʻe ʻikai ke u teitei makata ki ke hiki vitiō haʻaku malanga pe ko haʻaku hiva. Sāpate kuo ʻosi, ʻoku ou hū atu he lotu, naʻa mau lotu fakatahataha atu ki ai, tuʻu ʻene meʻa faitā, ka naʻe ʻikai ko haku pau ʻaku. ʻOku ou talaange te u ʻalu ʻo ʻave ʻeku kītā ki he meʻalele. Teʻeki naʻe iku hake ʻo fai e hiva. ʻOku ou foki ki ʻapi ʻo sio hifo ʻoku upload hake. ʻOku ou pehē, siʻi kapau pē naʻe fakaʻamangi mai, pehē mai naʻe tō e meʻa faitā pē maumau e filimi. Taimi tatau pē ʻoku lea e ʻEiki kiate au. ʻOku ou talamai, ʻEiki, ko hai koe? Ko hai koe? Ko e talēniti ko ē ʻoku ʻoatu kia koe. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke tuʻu ai muʻa ʻiate au, pea te u ʻeke atu kiate koe. ʻOku ou toe vete ki he ʻEiki pea u talaange, fakamolemole atu. He naʻe kohu pē hoku vale. Ko haʻaku kiʻi meʻa. Ka tā ko ā ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana pē ia. Kiate au ke u tuʻu heni he houa ni. Ke ʻilo, ʻoku ou fiefia he ko e ka tuʻu ʻaku ʻo fakamaʻatoto atu. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia he koeʻuhi ko e taimi te u tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua, te ne ʻeke mai kiate au. Mahalo pē ʻoku ou siʻi vahevahe atu ko eni kuo ʻosi kina moutolu, ʻoku ʻikai ke mou fie fanongo moutolu ki ai. Ka mou meaʻi koā, ʻoku ou ʻosi taha pē ʻaku ē. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku haʻu pē ʻOtua ia, toʻo pē au mo kiʻi ʻosi taha. Pea ʻoku ou saiʻia he lea ʻa e faifekau naʻa ne pehē, ʻoku ngāueʻaki he ʻOtua ʻeku broken English ke ala atu ki ho broken heart. I love that. Ngāue ʻOtua ia ʻoku faingofua pea maʻamaʻa. Taimi lahi he lotu, tau nofo pē ʻo sio ki he ngaahi meʻa lalahi. Ka hili ko ē ʻoku ngāue pē ia ʻi lalo pē. Tangutu ʻa Saula mo ʻIsileli ke sio ko hai fuʻu sōtia fatafata lelei ʻe match pea mo Kolaiate. ʻAsi pea ko Kolaiate, lele kātoa toe. ʻA e faʻahinga ko eni naʻe ʻave nautolu ʻo akoʻi he tuʻunga fakakautau, ke nau fetaulaki mo e faʻahinga fili pē. ʻAsi pē ʻoku luelue atu e kiʻi kanokano toto, ko e fakamatala ia ʻo Tēvita. Ko e ʻalu atu ia ko e ʻave meʻakai. Naʻe ʻikai ke teuteu ʻa Tēvita ia ke tau. Kae luelue atu, ka ʻoku ʻiloʻi e palopalema ko ē ʻo Kolaiate, ko ʻene ʻai ke mapoʻi mai ki he ʻEiki ko ē pe ko e ʻOtua ʻo Tēvita. Tēvita ko e tauhi sipi pē, meʻa pē ʻoku ʻilo ʻe Tēvita ko e ʻalu ʻo tauhi fanga sipi, tolo ʻaki e maka, ko e hae monumanu, haʻu ki he fanga sipi. Tuʻu hake ʻa Kolaiate, tala mai mei he pongipongi ki he efiafi, ko fē ʻa Saula, ʻomai ke tataki, sio ko e meʻa ko ē hoko ko ē ʻetau atu ko ē ʻo fiekaia mafai, ke tau haʻu ai ke ʻai ke pehē ke ʻai haʻatau tuʻi. Ko e ʻaho ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai ke fakahaofi tautolu. Tuku kau ʻai atu eni heʻetau talanoa ki he tuʻi. Ke ʻiloʻi kapau ke meʻa mai mei Tonga, te u tala atu e moʻoni ko eni. ʻOku ʻikai ke u kau au ki ha faʻahi. Ka ko e meʻa pē eni te u tala atu kia moutolu ko ena ko ē ʻoku mou fai ko ē feinga ke liliu puleʻanga. Tala mai ange kiate au, ko e hā e meʻa te mou sai ange moutolu ʻi he puleʻanga ko eni ʻo ʻEne ʻAfio he taimi ni, ʻi he meʻa ko ē ʻoku mou tala mai te mou fai. Hangē pē ko ʻeku lau, ʻoku ʻikai ko e meʻa ko eni ke pehē ko e fehuʻi fakatohitapu pē ia. He mou ʻiloʻi e tuʻunga meʻa ko e mafai, ko e meʻa ke ʻo ua kai ki ai, pe ko e meʻa ke fakamālohi. Ke ʻiloʻi ko e taimi naʻa ku fuofua fanongo he meʻa naʻe hoko ʻi Tonga. Tangi hoku loto. ʻIkai ke u tokanga au ki he kau politiki, he politiki pē kau politiki ia. Ke ʻiloʻi e kakai ko e fakatupulua hūfanga he fakatapu ko e kau faifekau. Hā hoʻomou meʻa ʻoku malangaʻi. Naʻe ʻikai ke fekau ia ke mou ō politiki. Naʻe fekau ke mou ō tala e moʻui ki he kakai. He ʻoku mou ʻiloʻi ko ʻene moʻui ko ē loto e tangata. He ʻikai ʻalu ia tutu ha meʻa. Te ne fakahaaʻi pē ʻene taʻeloto ʻaki ʻene lea. Te ke tala mai kiate au, faifekau. Te u tala atu pē ko e meʻa pē kuo, ko hoʻo faifekau pe ko hoʻo faifekai. Tala mai kuo toe haʻu e kaihaʻa ia ki ha meʻa. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, Faʻiteliha koe, ʻoua te ke fakamole koe ha peni ʻo tohi mai kiate au he ʻoku ʻikai ke poto he lau tohi. Fakakaukau pē koe ki he meʻa ʻoku ou ʻoatu he moʻoni ko ia. Hangē pē ko e fehuʻi ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. Tala mai ange kiate au ʻe moutolu ko ena ʻoku mou tala mai ʻe liliu e puleʻanga ʻe toe sai ange ʻo fēfē. ʻO fēfē. Fakafetaʻi ko e ʻa e tala ko ē ʻo e tuku fonua. Tala ko ē ʻuluaki fā. ʻEne fakataha atu ko ē, pea fai e fokotuʻutuʻu ke ʻave ʻa Tonga ki fē, pea ʻave ʻa Tonga ki fē, pea ʻosi e ngaahi lau kotoa pē, tō folofola e tama pea ne talaange, ʻe tuku ʻa Tonga ia ki langi. ʻOku ou fakafetaʻi he ʻoku ou lave ai. Neongo e taka ʻi fonua muli, ka ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻI he taimi tatau pē, ko e kosipeli ko ē ʻoku ou malangaʻi, ʻoku ʻikai ke fakatafataha pē ki he kau Tonga. Koeʻuhi ko e kosipeli pē ʻa tautolu kau Tonga. Ka ko e meʻa ʻoku fai ai e fiefia he koeʻuhi ʻoku fai ʻaki e fētangata mo e fēfefine ʻa e ngāue ʻa e langi mamaʻo naʻe fai. Pea kapau tonu ʻeku maʻu pe ʻoku hala, ka ko ʻeku fanongo ia, ko ʻene fuofua maʻimoa tō folofola ia heʻene malanga ko e tohi ko e vahe veesi ko ē ʻa ʻĪsaia ʻoku pehē ʻoku ʻauha hoku kakai. Ko e masiva ʻilo. Ke ʻiloʻi ko ʻene masiva ʻilo pē kakai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e kakai ʻoku masiva ʻilo. Kuo mohe kau lotu heʻenau Tohi Tapu. ʻAho ni kuo tau pāhia he sio ki he fuʻu kau kote lōloa pea mo e tui e fanga fuʻu teunga ko ē. ʻOsi mai mei hē pea ko fē pea ʻosi. Fakamolemole kau tala atu. ʻOku ʻikai ke u tuʻu au heni ke u fakaʻikaiʻi e ako. ʻOku ou salute atu, ʻoku ou fekau ke u kiʻi fānau ke ō ki he ako. Ka ʻoku ʻikai ko e makatuʻungaʻanga e fononga mo e moʻui. Tuku muʻa ke u lau ʻeku veesi he ko e talu ʻeku veesi he ʻoku ou ʻilo mei ʻosi e taimi. Tohi ko ē Fakahā, vahe 20. ʻOku ʻi ai e fakalea mālie ko eni. ʻE, tuku atu e tipeiti ia ke fai he faʻahinga tipeiti, he koeʻuhi ko e tuʻunga ē, he ʻikai pē te ʻosi tipeiti ia. ʻE, te tau ō pē ki heli ʻo kei hoko atu ai pē tipeiti mo e ʻoiʻoi au ē ai. Sai pē ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke mole ai haʻaku kiʻi sēniti ʻaʻaku ʻe taha. ʻOku ou haʻu pē ke u tala atu kiate koe, ʻoku ou haʻu fakamolemole, ʻoku ou haʻu ʻo fakamālohiʻi atu, tala atu ke tui ki he meʻa ʻoku ou tala atu. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fanongo ai heni ʻalu ki he tohi ʻo ʻo vakaiʻi ki ai. Sio ki he fakalea ko eni. ʻI he vahe 20 he tohi Fakahā. ʻOku ʻi ai e fakalea ko eni ʻoku ne ʻomi ke fakamāʻopoʻopo mei ai ʻa ʻetau vahevahe he houa ko eni ʻoku pehē ni. Pea u vakai ha fuʻu taloni hinehina, pea mo ia naʻe ʻafio ai. ʻA ia, fakamolemole atu pē, ko e lautohi ʻoku fiemaʻu e meʻa, ka te u ʻoatu pē ʻeku veesi malanga. Ko e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 20, veesi 11 ki heʻene ʻosi. Pea ʻoku pehē ni ʻa e fakalea. Ē, ko e fakamaau fakaʻosi ia. Ko e fakamaau fakaʻosi ʻe fai. Ē, pe te ke tui koe pe ʻikai, ki ai pe ʻikai, he ʻoku tala mai he tohi Hepelū kuo pau ki he kakai kotoa pē. Ko e foʻi lea kotoa pē ʻoku ne fālute ʻa e tokotaha kotoa pē. Tala mai, kuo pau ki he kakai kotoa pē ke mate tā tuʻo taha, tuʻo taha, ʻoku ʻikai ke tuʻo ua. Ke ʻiloʻi e taimi ko ē ʻoku tau toe talanoa holo ai ko ē naʻe toe tuʻu mai meʻa mei hā mo e hā mo e hā, ko e talanoa loi ia. ʻOku ʻikai toe tuʻu mai ha taha. Ko ʻene mate pē ʻoku tala mai he folofola, mate tā tuʻo taha, hili ko ia, tali kotoa pē ki he fakamaau. Ko eni fai talanoa, ilifia ka meʻa koeʻuhi, ke ʻiloʻi kapau ʻoku ke ilifia tēvolo, ka ʻoku ke fakakaungamālie he lotu, ko e fakaafe eni, tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū he ʻoku ke fakapoʻuli tuʻu he pea mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke, mahalo pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ke femoʻuekina ki ai, ka ko e tali pē ia. Ka ʻoku tala mai heni, tala mai ko ē, pea naʻe tuku hake ʻe he tahi. Ha? Tahi. Ko e ʻatā, nau tuku hifo e faʻahinga ko ē ʻoku mate ai. Ko e fakamaau eni. Pea ʻoku tala mai, naʻe ʻi ai e tohi naʻe ua. Ko e ʻulungaanga ko ē ʻo e tohi ʻuluaki ʻoku ui ia ko e ngaahi tohi. Pea naʻe pehē ni hono fakalea. Pea naʻe fakamāuʻi kotoa pē ʻa e pekia ʻo fakatatau ki heʻenau anga fai. Ke ʻiloʻi e ngaahi tohi ʻoku ke ʻi ai mo au, ko koe mo au ki he ngaahi tohi. Pea toe pehē leva. Pea ʻoku ʻi ai mo e toe tohi ʻe taha ʻoku taha pē. ʻOku ui ia ko e tohi ʻo e moʻui. Pea ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea ko ia ʻe ʻikai ʻilo hono hingoa kuo tohi he tohi ʻo e moʻui, ʻe lī ia ki he ano afi. Mou ʻiloʻi kapau ʻoku ke ilifia ki heli, tala mai he talanoa ko eni ko heli he fakamaau fakaʻosi ʻe lī mo ia ki he ano afi. He, mate pea mo heli, lī ki he ano afi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau tala mai, ko e tautautefito ki he ngaahi ʻaho ni, ē, ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻo vale pē ʻoku te fanongo kuo print out mai e tohi, ē, ko e tokotaha tokua naʻe mate pea naʻe ʻalu ki hēvani, tokotaha naʻe ʻalu ki heli, pea, ʻo, e kau lotu ʻo fai e fakatau ko e lau, ko e fie ʻilo, ke ʻiloʻi ko ā, ko e kalasi ko ena ko ē naʻa nau ō mai ko ē pea meʻapango pē ka te u lea ʻaki pē moʻoni, toki ʻoatu ʻetau ngaahi ʻū polokalama TV fakalotu ʻo ʻoange kiʻi houa maʻanautolu ke ō mai ʻo tala mai meʻa naʻa nau sio ai. Ko e taimi mole ia. Taimi mole ia. Tala mai ʻe Sīsū naʻe ʻikai ha taha ʻe ʻalu hake mei heni ki langi. Ko ia tokotaha pē mei langi naʻe haʻu ki heni. Pea ke ʻiloʻi kapau ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku haʻu ʻo tala mai naʻe mate pea ʻalu ki langi pea haʻu. Ko e kaihaʻa ia mo e fakamālohi. Nounou pē ʻa ia ʻe Sīsū ʻene lotu. Manatuʻi e lau ko ē himi naʻe haʻu ʻa Sīsū mo e lotu lelei pea hā kau totonu ki he laumālie ʻo fēfē. Ha laumālie pē ʻe fie haʻu ʻo kau ki he loto ʻa Sīsū. Ko e pau ʻe pau. ʻAho ni ko ʻete fanongo atu. Tala mai, ko e fakaoli ko eni ka ō ko ē ʻo tala mai naʻa nau ō pea toe ō mai. Haʻu e tokotaha ia ʻo tala mai, ko heli ko hono vela ʻoku tikilī ʻe 300 tupu. Haʻu e tokotaha ia ʻo tala mai ko heli ia ʻoku ʻikai ke vela ia. Hangē pē ko e kiʻi fakakaukau ko ena ʻo haka ʻanenai ko ē. Tala mai ange pe ko e hā e meʻa ʻe toe sai ange ai ʻa e fakakaukau ʻoku ke haʻu mo ia pea mo e meʻa ko eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Ko e fehuʻi ko ē ki he faʻahinga ko ē ʻoku ō pea ō mai tala mai naʻa nau ō ki heli mo hēvani, ko hai te mau tui ki ai, tala mai ʻe Sīsū. Ko e meʻa pē ko ia kiate au. Pea ko e nounou pē ia ʻetau fehuʻi ʻatautolu. Tui pē tautolu kia Sīsū. Ke ʻiloʻi e fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū, pea mo e fakaʻofoʻofa ʻa hēvani, ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai ko e fehuʻi ia pe te ta ō ki heli, fakamolemole. Ke ʻiloʻi ʻoku tau ʻosi ō pē taua ki heli. Ko e ʻuhinga ia ko e ongoongolelei ko ē ʻa e ongoongolelei. Ko e lolotonga ko ē ʻeta ō ki heli, kuo tala mai ʻa e ongoongolelei. Fakaʻosi ʻaki e taha e ngaahi talanoa he feituʻu naʻe fai ai e tau fakalotofonua. Maʻu e kiʻi talavou ʻa ʻilo naʻa ne fai e hia ai pea ko e tautea ko ē ʻene hia ke mate. Toe ko e ʻaho nai ʻe ua pe tolu ko ē pea hilifaki hono tauteau, tuʻu e faʻē, ʻa e kiʻi talavou ko eni he matapā ʻo e kōvana. Tangi ai pea ne puke kōvana, pea ne tangi, kōvana, ko e faʻē au, ko e manava ʻe fāʻele au. ʻOku ʻikai ha taha ia te u tui ʻe totonu ke ne toʻo ʻa e moʻui ʻeku tama, ko e ʻOtua pē. Fai ʻene tautapa mo ʻene tangi, tangi e kōvana, ʻalu ki ʻapi. Kau ʻalu ʻo fai ha feinga. Pongipongi ko ē naʻe fai ai e tautea, tuʻu e kōvana he matapā ko ē pilīsone, ʻoku ʻi ai e talavou. ʻAlatesela, talaange ki he talavou, talavou, ko e kōvana ē. Kapekape kiʻi talavou pea nofo ʻi leʻo pea ne talaange, ʻikai ke ʻi ai ha taha te u toe fie sio ki ai. Fakapiko, heʻikai ke ʻi ai ha taha te u toe fie fanongo ki ai. Tafoki e kōvana ʻo ʻalu. Tuʻu e sela ʻo tangi he ʻoku ne ʻilo ko e faingamālie e talavou ke hao. Sio atu e talavou ki he tangi e sela, hau ke tangi ai. Pehē atu e sela, ko e kōvana ē. Pehē atu e talavou, ko hai? Talaange e sela, ko e kōvana. Ko e ʻuhinga ko e kōvana, ko e kōvana. Ui atu ke haʻu. Meʻapango, tōmui ia. Naʻe fanongo mai pē kōvana ia. Naʻe fanongo mai pē ia ki he leʻo e talavou mo e fakaʻamu ke toe tafoki mai. Kimuʻa ko ē ke nau tui ko ē mai ʻa he ʻulu e talavou, naʻa ne kole ange mai muʻa ha faingamālie. Pea ko ʻene lea naʻa ne fai, naʻa ne talaange, kāinga, ko ʻeku mate pē ʻaku he ʻaho ni, ko ʻeku fili pē ʻaku. Koeʻuhi he naʻe tuʻu e kōvana hoku matapā ke fakamolemoleʻi au, ka naʻe ʻikai te u fie fanongo au. Mou meʻa ko ē kāinga, kau tala atu muʻa, ko e hena ko e kōvana Sīsū. Mahalo pē naʻa kuo ʻi ai ha taha ʻoku ke meʻa mai ko e faingamālie fakaʻosi pē. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko hai. ʻOku ʻikai ke u meʻa he ʻOtua totonu ko ia. Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ko e kakai tautolu ʻoku tau fiemaʻu e moʻui, pea ʻoku fiemaʻu e tali. Ko e hēvani ʻoku pau, ko e heli ʻoku fakalilifu ke tau ʻalu mei ai. Ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi naʻa nau fakaʻamu, tuku pē he toe ʻi ai pē faingamālie ʻaho ni, nau fakaʻamu mei faʻitoka ʻoku ʻosi tōmui ia. Ke ʻiloʻi ko ʻene tā pē ko ē e tuku ko ʻene ʻosi ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi lotu he ʻaho ni, talamai sai pē he toki fai atu haʻo lotu. Ke ʻiloʻi, hūfanga he fakatapu, ʻe pakupaku e fā vai e kau lotu he lotu atu maʻau. Kapau naʻe ʻikai ke ke fai fili he lolotonga hoʻo moʻui. He ʻikai pē ke ke toe, kapau pē fakafetaʻi, kapau ko e momeniti fakaʻosi naʻa ke tukulolo ai ki he ʻEiki. Ka ko e lea kapau, ʻikai te ke tukulolo ki he ʻEiki ka ke mate. Tatau pē pe ko e hā e lahi e paʻanga ʻe totongi ʻaki pea mo e tokolahi e kau lotu mo e ʻaukai pea mo e hā e meʻa ʻe fai. Ko e pau e pau ʻa heli. Kau ʻi he konga ʻe taha ʻoku saiʻia ai ʻa Sīsū. Ko e lea fakatotolo ko ē mei he fakamāʻopoʻopo, naʻe lahi ange taimi naʻe tuku ʻe Sīsū ke talanoa ai ki heli, heʻene talanoa ki hēvani. ʻAho ni, haʻu e kau lotu, fai fakaʻuhinga. Tala ko e ʻaho taʻu meʻa mo e ʻaho meʻa. ʻOku ou laveʻi pē, pea ʻoku ou saiʻia ko ē he ʻai pau pē he taimi ni he koeʻuhi he ko ʻene haʻu ko ē e kau palōfisai loi, ʻoku ʻikai pē ke nau ʻunua. Nau ō mai pē ʻo talamai, ko e ʻaho meʻa, ko e taʻu meʻa pea mo e hā pea toki ʻaukolo atu. Tau, mou ʻiloʻi kotoa pē, pea kapau ʻoku ke meʻa mai naʻa ke siʻi kau he kāinga ko ia, ke ʻiloʻi, kei ongoongolelei pē ʻa Sīsū ia. Kei ʻofa pē ʻa Sīsū ia kiate koe. Ka ʻoku ke ʻiloʻi kapau ʻoku ke kei tūlia pē ʻa e akonaki hala ko ia, te u tala atu kiate koe, shame on you. Pea naʻe pehē mai naʻe ʻomai monūʻia koe kiate au kau hanga liliuʻi koe ke fai mo ke liliu. Ka ke ʻiloʻi, kapau naʻe ʻomai ko ia, te ke haʻu pē koe te ke taʻeʻoliʻia pē he fakamālohiʻi koe ia, ke fakaʻofoʻofa kia Sīsū, ko ʻene ʻoatu pē kiate koe ke fai haʻo lau. Mou manatuʻi e meʻa ko eni ʻAmelika ni. Fuʻu papa ko ʻetau lele holo he hala ko ʻetau ilifia he sat ke ʻasi mai ko ē, ʻa e tohiʻi mai ko e Sune 2011. ʻAho 21. Ko eni ko e 2013 eni. Pea ke ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ke siʻi faʻahinga ko ia. He ʻoku mahalo ʻoku ʻasinga ange ʻenau fakapoʻuli tuʻu mo ʻetau puputuʻu ʻatautolu. Ko e tali ko ē mo e fakaʻamu ia ʻoku fai, tau fetaulaki pē tautolu mo Sīsū. Hangē pē ko ʻene folofola ko ē naʻe fai. Ka ʻi ai pē ha taha ʻoku ne fanongo ki hoku leʻo, pea ne fakaava, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻuhinga ʻa e foʻi veesi ko ia ki he siasi. Ka ʻoku mou meaʻi, neongo ko e foʻi fakalea ʻoku fai ki he siasi, ka ʻoku mou meaʻi siasi, ʻoku langa ʻaki e siasi ʻa e kakai. Pea ʻoku ou tui pē heʻikai ke hala ke pehē te u maumauʻi ʻa e veesi, ʻoku tukituki atu ʻa e ʻulu ko ē ʻo e siasi ko Sīsū ʻi ho loto. ʻOku ʻi ai e taki ia mo e ʻulu ho siasi, ʻoku ʻi ai e taki ia ho siasi ʻoku ou kau ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko ia ia ʻoku ʻulu. Talamai, ʻe foki mai ʻa Sīsū ki he siasi ʻoku ʻikai ʻuli pea ʻoku ʻikai ngafeʻufeʻu. Fakaʻofoʻofa e teunga hina ia ki falelotu. Ka ʻoku ke ʻilo, taimi lahi kuo ngingila e silika ia mei kui hotau mata. Kae lua mai ʻa Sihova, hūfanga he fakatapu. ʻUluaki fiemaʻu pē Sihova ia loto. Fetaulaki ʻa Sīsū mo e fefine ko ē he veʻe vai. Fakatokangaʻi luelue. Naʻe ʻikai talamai naʻe ʻalu atu fefine he pongipongi. Talamai naʻe ʻalu atu he hoʻatā. Ke ʻilo e taimi ko ē ʻoku ke fetaulaki ai koe mo e palopalema pea ʻoku ke fakaʻamu ke ke avoid e tokotaha kotoa pē. He koeʻuhi he kataʻi koe. Fai atu e kiʻi tepi atu ko ē naʻa atu ʻutu vai, ʻalu atu ko ē tangata ʻoku tangutu mai. Ke ʻilo kiate au fakatokangaʻi, ʻe toʻo pē mei he ʻulungaanga e fefine. Manatuʻi e fehuʻi ʻa Sīsū naʻe pehē ange ko ē ke ʻalu ʻo ui mai hono mali, pea ne talaange ia ʻoku ʻikai ke mali tangi Sīsū, ko e lea moʻoni. Naʻa ke mali mo e toko nima, ko e tokotaha ko ena ʻoku ke nofo mo ia ʻoku ʻikai ko ho mali ia. Tau fakakaukau atu. Kiate au, ko haʻaku pē eni ia fakatonulea. Kiate au he ʻoku tui, naʻe haʻu ko ē fefine ʻo sio mai kia Sīsū, ʻoku ou tui naʻe pehē e fefine, ko ʻeku fika ono eni. Ka ke ʻiloʻi koā, naʻe haʻu e fefine he taimi hala, mo e ʻuhinga hala, feituʻu hala, ka ne fetaulaki mo e tokotaha totonu. Fakatokangaʻi ange, ʻosi ko ē ʻena talatalanoa, pea talamai, naʻe ʻikai ke ʻutu ʻene vai ʻaʻana. Ka lele ki he kolo pea ne talaange, mou ō mai. Sio he tangata, fakatokangaʻi e talaloto ʻene fakafoʻituitui. Mou ō mai ʻo sio ki he tangata naʻa ne tala mai kiate au. Pehē tofu pē ʻene tala meʻa atu kiate koe kapau te ke hangē ko e fefine te ke talaange, mai muʻa ʻa e vai ko ena ke u inu mei ai, ke ʻoua naʻa toe haʻu ki heni ʻo inu ai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke talanoa fakamatelie ʻa Sīsū ia. Naʻe talanoa fakamatelie atu e fefine, ka naʻe sio fakalaka mai ʻa Sīsū. Ko e faʻu ʻe taha ʻa e kaunanga ʻoku ʻikai ke ne kei moʻui taimi. Ka ʻoku pehē ʻa e foʻi liliu ki heʻetau lea faka-Tonga, naʻa ne sio fakalaka ʻi heʻeku fehālaaki, pea ne ʻiloʻi ʻeku fiemaʻu. Fakatātā totonu ia ʻo e ʻaho ni. ʻOsi e talanoa ia ki he fefine Samēlia, ʻosi ia. Naʻe hiki mai he Tohi Tapu ke tala atu kiate koe he ʻaho ni, ko e hā e meʻa ʻoku ke siʻi holi mo fiemaʻu? Talamai ʻe Sīsū te ne ʻoatu e vai ko ia maʻau. Ke ʻiloʻi ko e lēsoni ko ē naʻa ku lau, ko e kaveinga ko ē naʻe ʻikai ke u lave ai au, kuo tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e ongoongolelei eni. ʻE lava pē